No peb tuaj txog rau ntawm Noom Hej ntawm no, tuaj saib tus npawg, npawg koj npe hu cas li npawg? Kos puas yog? Nej nyob rau nroog Noom Hej no yom? Npawg Kos na, tus nyuj no npawg Kos tus nyob rau nroog Noom Hej no, nrau nqa zoo tas tas thiab tus no. Tus nyuj loj zoo nkauj siab ntshua, yawg txias tus nyuj no zoo nkauj heev na. Daim hnub no ntuj los los nag thiab, tuaj txog ntawm no ces ntuj los los nag heev. Yog ib tug nyuj zoo nkauj ob rab kub los puav leej zoo nkauj heev, thiab tus nyuj los yog cov nyuj nqa plab thiab zoo nkauj heev na cov nyuj no. Tab tom nyob rau phab zoo nrau phab twg los yeej tau tag nrho li. Loj zoo nkauj tas tas li tus nyuj no. Yog 6 xyoo nyuj xwb na tus nyuj no. Loj tas tas, twb nyiam kuj noog tau hu tau na. Yav tas los twb tsis tau paub sib nraus li ko. Coj mus nrau thawj thawj thib ces kwv kiag thawj thawj lub thiab no. Coj mus nrau thawj thawj thib, thawj npaj kiag xwb ntag. Thawj thib ho nws ho nrau raug thiab no yom. Nrau ob zaug tus ntawd swb ob zaug, kwv ob zaug thiab. Ho rab kub xwb ces zoo tas li, tus nyuj ces tsis muaj ib qho tib li lawm. Zoo nkauj tas tas lawm tus nyuj. Loj zoo nkauj tas tas tus nyuj.